Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Tamenzut, ad wen-iniɣ bonne année, puisque nniɣ-awen-t-id yakan leɛca, mais ass-agi ad awen-t-id-ɛawdeɣ. Donc, acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ilaq ad teṭṭfem des résolutions. La résolution, ça veut dire d acu ara txedmem deg useggas-agi ajdid. Akken ara txedmem, c'est très, très important, akken i wen-d-nniɣ leɛca, ad trefdem tawriqt. Ad tketbem, wa tseṭṭɛem, par exemple, deg frigidaire, neɣ deg tewwurt, neɣ peu importe anida. Pardon, tura i d-kkreɣ deg yiḍes. Donc, ad tmarkim d acu ara txedmem, ma d agla d le sport, ma d agla d lxedma, ma d agla d zzwaǧ, peu importe d acu ara txedmem. D acu, ilaq ad tafem lɛibad ara ken-iɛiwnen, xaṭer ma yella weḥd-nwen i txedmem, ur tezmirem ara ad txedmem jusqu'à la fin. Parce que ma tdécidim ad truḥem ad txedmem le sport, ad d-tawḍeḍ, par exemple, teɛyiḍ, truḥeḍ akka ad tnezheḍ la télé, ur tettekkareḍ ara. Mais ma tenniḍ-as yiwen ad k-iɛiwen, ad truḥeḍ ad teqqimeḍ kan, ak-yini non, ur ttɣimi ara, ruḥ ad truḥeḍ ad txedmeḍ le sport. Et ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, la résolution, c'est une question d'habitude. D'ailleurs, la question d'habitude-agi, ad tafem, ad wen-d-ttɛawadeɣ à chaque fois fell-as, ttɛawadeɣ l'habitude-agi. Donc, smeḥt-iyi kan 2 secondes. Donc, l'habitude, d wagi ad d-yettuɣal tout le temps. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ la comparaison gar zzwaǧ n zik, zzwaǧ-nneɣ nekni, zzwaǧ la nouvelle génération-agi i d-iffɣen akka. Zik-nni, imawlan-nneɣ amek i jewjen? Ad iruḥ, par exemple, ad ikes, neɣ ad iruḥ ad ikrez, ad d-yuɣal axxam, ad d-yaf yufa-d tameṭṭut. Jewjen-as-d imawlan-is, ruḥen wwin-tt-id, iwweḍ-d axxam yufa-tt-id, jewjen, ddan. Zik-nni, amek i ttextiren lxalat? Bien sûr, ttextiren la famille, en même temps daɣen-nni ttextiren lxalat i iǧehden. Iwumi lxalat i iǧehden? Parce que zik-nni ur zmiren ad daɣen akka, ad zewjen akka d tmeṭṭut akka iḍeɛfen. Acuɣer qqaren-as tameṭṭut ilaq ad texdem? Akken ixeddem wergaz, ad texdem tmeṭṭut. Ça veut dire, ma tewwi-d ad tekrez, ad tekrez, ma tewwi-d ad, je sais pas moi, i ulqeḍ uzemmur, i uɛebbi uzemmur, et cetera. Donc tameṭṭut, zik-nni, c'est l'équivalent n wergaz deg lxedma. Ma trumarkim, imawlan-nneɣ kkren-d, ɛacen pendant 50 ans, 60 ans, lwaḥid, armi d asmi mmuten. Et donc, tagi, c'est l'ancienne génération. Mbeɛd la génération-nneɣ nekni, aṭas les chanteurs i iɣennan fell-as. Anida wa yettɣenni ay afaktur, tawen-d ɣer ɣur-s, daɣen wi yeqqar akken beddeɣ ɣef ubrid n lycée. Donc, aṭas les chanteurs i yellan. Donc, acuɣer juste i wen-d-wwiɣ tagi, parce que tagi akken i wen-d-nniɣ akkenni, c'est les trois personnages-agi daɣen, c'est les trois époques. L'époque, par exemple, imawlan-nneɣ, l'époque-nneɣ nekni, la nouvelle époque. Tura ad teẓrem acuɣer ferḥen, normal, feqɛen. Tura ad twalim. Donc, l'époque imawlan-nneɣ, akka i wen-d-sfehmeɣ akka. Tura l'époque-nneɣ nekni, l'époque tebratin, l'époque uṭilli. Cfiɣ-d nekkini deg le CEM, d'ailleurs même ketbeɣ-d un livre f yiwet, anida mec ara neqqim akka face à face, ur nezmir ara même pas nehder. Ur nezmir ara même pas ad d-nini d acu nettḥussu. Fhem-iyi-d? A tura meɛna bac ad teṭṭuceḍ afus-is neɣ kra, ihi, c'est très compliqué. Et donc, nekkni amek i nxeddem deg lweqt-nni, ur netteffeɣ ara akka parce que, amek ara wen-d-iniɣ, zik-nni nettagad imawlan-nneɣ, nettagad imawlan n teqcicin-nni, par exemple. Donc, ad nceyyeɛ kan tabrat, ad naf yiwen iɣar deg lkuliǧ n teqcict-nni, par exemple, ad t-id-nesker d ameddakel, ad s-nefk tabrat, iruḥ ad tt-yawi, netta ad aɣ-d-tekteb, ad aɣ-d-terr et tout ça. C'est pour ça, ad wen-d-iniɣ, c'est pas faux et c'est pas juste. Tafeḍ la génération-nneɣ nekni, ad tafeḍ ssnen akk ad ketben. Acuɣer? Parce que nekteb aṭas n tebratin. Llant tebratin, zemreɣ ad d-iniɣ, llan lɛibad i yeggarden tibratin, ar ass-agi-nni. Donc, lweqt-nni-nneɣ, ad nemyektab s tebratin, ad nemseɛǧab, ad nemẓer peut-être ahat une fois neɣ deux fois, umbeɛd ad nceyyeɛ imawlan-nneɣ ad ruḥen ad tt-id-xeṭben. Deg lweqt-nni, ur neṭṭalay ara taqcict ma teḍɛef neɣ teṭṭuqqet. Llan ar iḍ-a mazal widak-nni i yeṭṭalayen akken tameṭṭut ilaq ad tt-iǧehhid akken i uzemmur akkit et tout, mais llan kra, sin kan teɛjeb-iyi teqcict-agi, ttagarɣeɣ. Donc, zzwaǧ-nneɣ deg lweqt-nni, ça dure, yettɣima aṭas. D'ailleurs, ssneɣ la plupart lɛibad i d-nekker la même génération, ar ass-agi-nni llan lwaḥid. Ad nuɣal ar la troisième génération. Acuɣer akka? Donc, wigini ferḥen ɛacen pendant 50 à 60 ans. Wigini ad tafeḍ, c'est très rare anda ara tafeḍ un divorce. Donc, ttɛicen akken i tella lḥal kan. La nouvelle génération, je ne la critique pas, ur qqareɣ ara diri-t neɣ kra. La nouvelle génération, mačči am tin n zik. La nouvelle génération, teɛǧeb-as teqcict, ula ḥetta tibratin, acciɛeɣ tabrat neɣ kra. Tura yella tilifun, yella Facebook et tout ça. Donc, ulac le charme-nni anida aqcic ad yissin taqcict, ad yissin lɛeqliya-s. D'ailleurs, tura ur ṭṭalayen ara, la plupart ur ṭṭalayen ara lɛeqliya n teqcict. D acu i ṭṭalayen? Ṭṭalayen ma tecbeḥ, ma teḍɛef, taille mannequin, d ayen kan i f-ttqelliben. Ur ṭṭalayen ara taqcict meskint, ma yella teǧhed akka cwiya, teṭṭuqqet, ur ṭṭalayen ara d acu yellan deg wul-is neɣ acu yellan deg uqerruy-is. Ad ṭṭalayen juste le physique-ines. Donc, c'est ce qui est vraiment dommage. Et donc, la génération, imawlan-nneɣ ṭṭalayen lxalat i iǧehden, la génération-nneɣ nekkni, ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna, akken tebɣu tili, nḥemmel-itt, ad tt-naɣ. La génération-agi tura ttextiren, ilaq ad tili taille mannequin, akka i wen-d-nniɣ, akka, et cetera. Ilaq ad tili tecbeḥ, peu importe amek tella, mais ilaq ad tili taille mannequin. Donc, d acu iwumi qqaren, donc, wigini, la génération-yagini, ad n-tafeḍ aṭas inebran i yellan. Acuɣer? Dagi ulac aṭas, dagi ulac akk, meḥsub ulac akk inebran dagi. Dagini il y a très peu, ciṭuḥ, dagini yella aṭas inebran. Dagini, zik, argaz yettagad imawlan-is, tameṭṭut tettagad imawlan-is. D'ailleurs, même deg la génération-nni wigi, ma bɣa, par exemple, yiwen ad yezweǧ, jamais ad iruḥ ar baba-s, ad s-yini: "Baba neɣ yemma, bɣiɣ ad zewǧeɣ." Nesɛa une drôle de façon deg lweqt-nni weḥd-s. D acu i xeddmen? Ttruẓen leqcuc. Ad yerẓ taɣenǧawt, ad yerẓ takeckult, ad yerẓ lbiṛ. Umbeɛd, mi ikumaṣ ad yettruẓ leqcuc deg uxxam, umbeɛd ad fiqen belli yebɣa ad yezweǧ. Xedmen akka, ruḥen ad zewǧen. Juste une petite anecdote, une petite blague. Yiwen d ameddakel-iw, yettruẓ-asen leqcuc. Tenna-yas yemma-s i urgaz-is, i baba-s, tenna-yas: "Atan yettruẓ leqcuc, yebɣa ad yezweǧ." Yenna-yas: "Llah, lukan ad yesderm axxam, ad yizmir tura iman-is, umbeɛd ad s-d-rnuɣ tameṭṭut. Ma d agla tura netta ur ixeddem ara, nekkni i t-yettɛeggicen, amek ara nruḥ ad s-d-nernu tameṭṭut?" Donc netta yesla-d, parce que ufan-t daxel deg uxxam. Jamais ttemyehdaren. Leqder n urgaz ar mmi-s, leqder n mmi-s ar urgaz-nni, ar baba-s, yella. Donc la discussion, ça passe pas. Mais c'est pas bon, daɣen. La génération-agi-nni, yebɣa ad yezweǧ, ad s-yini: "A yemma, ssneɣ yiwet deg lkuliǧ, voilà, est-ce que d yelli-s n flantiya, ha-tt-an da tezdeɣ, ruḥ awi-yi-tt-id. Voilà, bɣiɣ ad tt-aɣeɣ." Wagi-nni, yessen-itt, ma yella imawlan-is bɣan, ad d-truḥen yid-s, neɣ maca ad iruḥ ar les cousins-ines, ad tt-id-yawi, ad ruḥen ad xeṭben taqcict, ad ten-zewǧen. D acu d la moralité tura deg wayen i wen-d-nniɣ akka ass-a? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli lɛibad mačči d ṣṣifa, neɣ d lqedd, neɣ d la taille, neɣ d la forme. D acu i yellan d lefhama, d leqraya, win yesɛan deg wul-is ḥnin, neɣ deg uqerruy-is yesɛa, d annect-agi-nni ara wen-d-yawin lfayda deg uxxam. Aṭas i yeqqaren, par exemple, lxalat neɣ argaz, i s-yennan nekk ad ruḥeɣ ad bruɣ, ahat ad afeɣ xir. Qqaren-as Iṛumyen: "On sait ce qu'on perd, mais on sait pas ce qu'on va trouver." Donc, acu ara wen-d-iniɣ kan, tɛeqlet, ceɣlet d ixxamen-nwen, ceɣlet d dderya-nwen, ncallah Ṛebbi ad d-iferreǧ Ṛebbi fell-awen. Donc, akka i wen-d-nniɣ, ad wen-d-xedmeɣ des petites vidéos, akka d asawen, c'est sûr, ad wen-d-xedmeɣ tous les jours, mais les vidéos timecṭaḥ, akken ad tesfaydim merra. Sur ce, juste ad d-uɣaleɣ juste ar wagi, wagi acuɣer i llan inebran aṭas, parce que yiwet s yiwet ur ṭṭalayen ara taqcict ma telha neɣ ur telha ara, qqareɣ-awen juste c'est l'apparence. Au même temps daɣen, tura la plupart n lɛibad merra ɣran, tiqcicin ɣrant, arrac ɣran. Ce qui veut dire, xeddmen, ils sont autonomes. Ɣaren, ssnen d acu d les droits-nsen. Ce qui veut dire, azekka tameṭṭut ma tɛac weḥd-s, ass-a, tameṭṭut ma tɛac weḥd-s, tezmer ad tɛic, txeddem, ad teṭṭef axxam-is, ha-tt-a, ur tettraǧu ara deg baba-s ad s-d-ifk, neɣ argaz-is ad s-d-ifk. Argaz daɣen, c'est la même chose. C'est vraiment dommage parce que ruḥent-aɣ les valeurs-nni n dagini. Ad wen-d-iniɣ ihi, tanemmirt-nwen merra, bonne année, ncallah ad wen-d-ifk Rebbi la santé, la forme, ad wen-d-ifk akk ayen yellan. Ay lqar axir.